Nah, guys, pagi, guys. Ini sudah mulai kerja, guys. Pengurukan. Wow. Mantap. Nah, masuk YouTube saya. Iya. Biar dapat subscriber. Iya. Sakit kali juga. Iya. Ya. Tanggung dari semalam. Baru ke depan situ. Kan kemarin pas kamu bantu kan tuh, depan, buat kita ini. Keruk dulu sini. Nah, itu. Jadi yang di dalam tuh aku bantu narik sampahnya, jago. Yang dalam aku, dia dak sampai kan, dapat ini dari itu kan, Dikit, tidak. Dikit. Lah berapo lamo, Yuk? Rokok kopi. Maju, maju lagi. Iya, dong.